Queridos estudiantes, un saludo cordial para todos ustedes. Estamos en una videoclase para los estudiantes que tocan el teclado. Vamos a iniciar con este nuevo tema, que es sonido del silencio. Vamos a realizar una interpretación completa sobre este tema. Al decir completa, quiero decir que vamos a añadir un fondo musical a lo que vamos a tocar. Claro que voy a ir explicando paso por paso. Primero, nuestra estructura. Tenemos aquí la introducción que se va a dividir en dos partes. Toda la primera línea es la primera parte, desde la segunda línea hasta que termino es la segunda parte. Iniciamos tal como está y viene aquí a lo que es ya el tema de la letra. Termina la letra y viene otra vez a repetir, pero desde aquí. Ya no desde arriba, solo desde aquí. Terminamos de tocar, luego viene a esta segunda letra. Y para terminar otra vez regresa aquí. Entonces, vamos a ver ahora lentamente en el teclado. Padre nuestro, tú que estás en los que aman la verdad, haz que el reino que por ti se dio llegue pronto a nuestro corazón, y el amor que tu Hijo nos dejó, ese amor habite en nosotros. Vuelvo a repetir mi introducción.
Letra. En el pan de la unidad, Cristo, danos tú la paz y olvídate de nuestro mal, si olvidamos el de los demás. No permitas que caigamos en tentación, oh Señor, y ten piedad del mundo. Muy bien, queridos estudiantes, entonces han podido escuchar cómo se tiene que realizar esta nueva tarea, esta nueva actividad. Hagan primero, ¿no es cierto?, como hemos hecho, de manera lenta y luego ya vayan adaptando su interpretación a esta pista musical. Se les va a enviar todo este material. Saludos y bendiciones a todos.